Hi, I'm Ember. Welcome back to the channel. Today I am watching episode 8 of Bed Friends. I watched 7 a week late and then I never watched 8. And episode 9 came out today, so I'm hoping I can just watch this and episode 9 and yeah, we're gonna go from there. So let's get into it. Let's get caught up. I think we left it with... we left it with Ua just dipping out of town, right? So let's see how that goes for him. น้องเอื้อทำงานเก่งมากเลยรู้ตัวไหมประเมินผลรอบเนี้ยเดี๋ยวพี่ช่วยบวกคะแนนพิเศษให้มึงเข้าไปห้องทำงานมาทำไมมึงคิดว่ากูจะทำอะไร Pick's a really good actor to make you like have a physical reaction when you see someone, you know, like see a character. And I do. Every time I see him, I'm like, ew. I'm not familiar with geography of Thailand, so I don't know how far away he went. But I'm hoping it's like at least 2 hours drive away. Hello? Do we know this lady? Oh. You went to see more family. Are you sure about this? Oh, she seems nice. You have a nice family other than your sister? So I take it you are aware that your sister is a witch, ma'am. Awful lady. ป้านึกว่าป้าตาฝาดไปซะอีกแล้วจะมาหาป้าทำไมไม่โทรมาหาป้าก่อนล่ะคือเอื้อกลัวป้าจะเอื้อเป็นหลานป้านะ Family don't mean nothing in this show, man. What are you chatting about? แต่ยังไงป้ากับเอื้อก็ยังเหมือนเดิมนี่แล้วในมาเนี่ย You should have come here in episode 2. อ๋อเอื้อบอกกับเจดไว้ครับป้าดีแล้วที่บอกเพื่อนไว้จะได้ไม่ต้องมีใครเป็นห่วงครับป้าครับว่าไงถ้าเอื้อจะขออยู่ที่นี่สักพักจะได้ไหมครับได้สิเอื้อที่นี่ก็เป็นบ้านเอื้อเหมือนกันนะ You should have come here in episode 1. What the fuck? You had this lovely lady in your life and you would just be in the city with all those awful people? Man, I would have come here, I never would have gone home. She's nice. How did you end up nice and your sister who was raised with you end up being queen bitch? Explain that logic. Oh yeah, we're gonna have a revolution in the workplace now. ไอ้เจดไอ้เอื้ออยู่ไหน No, Jade's gonna crumble. We know it. We've seen the preview. มันละออกแล้วอะ
จริงดิพี่ The tiny little circle of nice people at the workplace. They're kind of like the Scooby Gang. เรามาดิ เรื่องที่เอื้อเราออกคืออะไร เมื่อวานอะไอ้คุณกิจแม่งไปที่บ้านแม่ไอ้เอื้อมันรู้อะก็เลยตามกลับไปเจอมันเลยทะเลาะกับแม่มันด้วยไอ้เอื้อมันคงอึดอัดทนไม่ไหวอะก็เป็นอย่างที่เห็นเมื่อเช้ามันก็เลยโทรมาบอกว่าจะลาออกหลบไปต่างจังหวัดสักพักนึงอะ Don't fucking blame him. Awful parents, awful boss, awful ex. Get the fuck out of there. Should have done it a long time ago. Oh, please focus on the road. มึงคิดว่ากูจะทำอะไร I get such driving anxiety แบบนั้นน่ะ in these shows. มึงพูดแบบนี้หมายความว่าไง ทำไม มึงโกรธกูเหรอ ถ้ามึงจะพูดกับกูขนาดนี้นะ แค่คำว่าเพื่อนกูก็ให้ไม่ได้หรอกคิง เดี๋ยวดิเอื้อ Hmm. Vinny. I'm guessing Jade told Ua that he's at his aunt's. Well, this looks like a nicer working environment for you, I'm not gonna เราจะมี lie. ห้องพักว่างบ้างไหมครับ อ๋อ มีครับ Determined individual. Are you really surprised?เดี๋ยวมึงจะไปไหนวะ กูจะไปหามันดีวะ มึงคิดว่าไปตอนนี้จะดันเครื่องออกเหรอ ป่านนี้มึงคงไปถึงไหนแล้ว มึงจะให้กู Nice. อยู่เฉยๆวะ You did go far. เดี๋ยวนะทำไมมึงต้องโมโหขนาดนี้ด้วยวะมีอะไรที่มึงยังไม่ได้บอกกูอีกไหม Yes. I have been for a while. เงียบแบบนี้ Haven't even really had to try มึง hard. ทำอะไรไว้อีกแล้วใช่ไหม จริง ตอบกู Man, if you don't tell him, he's never gonna figure it out. We got some dense people recently. เรื่องอะไร มันคือเรื่องกูสองคน มึงหมายถึง มึงสองคน Excuse me. แฟนกัน ไม่ใช่ กูเป็น Jade is so cute. เฟรนด์เบนฟิตกันอะ เฟนนิสเบเนฟิตหมายถึง เพื่อนนอน เชี่ย กูไม่ตลกนะเว้ย มึงนะมึง สร้างแต่เรื่องให้กูปวดหัวเนี่ย มึงอย่าเพิ่งด่ากูได้ไหม มึงช่วยกูคิดก่อน กูจริงจังกับไอ้เอื้อ กูอยากเคลียร์กับมัน โอ้ยแล้วไปดูตัวทำหาเลยวะ ป่านนี่เอื้อ มันคงคิดว่ามึงไม่จริงจังกับมันแล้ว Well, yeah. กู
Considering how dense he was about figuring out that they've got something going on, that's very true. Very insightful. ไอ้เจดกับเอื้อกูจริงจังมึงต้องช่วยกูนะ Okay, I see why you crumbled. นะกูขอร้อง Oh, it's Jade, so adorable. It's gotta be the glasses. Everything for glasses characters. มันส่งข้อความมาบอกกูว่าไปหาป้าที่ลำปางอ่ะเดี๋ยวมึงจะไปเลยเหรอวะกูไปแน่แต่หลังจากจัดการกับไอ้กิจก่อนอะ How? You gonna kill him? That'd certainly be a vibe shift for the show. มึงมาทำไมอะมาหามึงไงกูอย่าบอกให้มึงเข้าใจอะกูไม่ได้บอกว่ามึงผิดนะกูผิดเองอะที่กูพูดจาไม่ดีใส่มึงก่อนกูขอโทษนะ I didn't think he would be the first one to apologize. Proud of กู you. ไม่ได้โกรธมึงนะกูแค่หวงแล้วก็หึงด้วย We noticed. Oh, we definitely noticed. But to be fair, you got to see him in cat ears, so we understand. เอื้อกูชอบมึงนะ เธอกับฉันแค่เพื่อนพักใจแต่ฉันคิดไปไกลแสนไกลไม่ต้องการจะเป็นเพื่อนใครเปลี่ยนได้ไหมเป็นคนรู้ใจแค่ที่พักพิงยามทาง มึงเองก็รู้สึกเหมือนกูใช่ไหม คำว่าเราต่อให้รักเธอเท่าไรกูรู้สึกแล้วยังไงอะสุดท้ายมันก็แต่งงานอยู่ดีปะ ใครบอกมึงว่ากูจะแต่ง ก็มึงไปดูตัวมา มันจบแล้ว กูบอกทุกคนไปหมดแล้ว When you say everyone, แบบนี้มึงจะพอให้โอกาสกูได้ไหม how many people have you told? พ่อแม่มึงล่ะ กูจะยอมทำทุกอย่างเพื่อมึงเอง เอื้อ กูจะยอมเลิกเป็นเฟรนด์วิดเบเนฟิตกับมึงก็ได้ มึงจำเรื่องที่เราพนันกันได้ไหม ถ้ามึงแพ้ มึงจะยอมทำตามที่กูขอ กูขอโอกาสจีบมึงได้ไหม Thank God he didn't word it like, I want you to be my boyfriend. แต่มึงจำที่กูพูดได้ไหม ถ้ากูรักใครสักคน กูยอมหยุดเพื่อเขาได้แน่นอน เอื้อ กับมึงกูจริงจังนะ
I'm being funny, man. You haven't struck me as a player the entire show. สัญญา We had like one scene in the bar where he turned someone down, and that was it, right? มึง It feels more like a misconception about him than anything แน่ else. ใจแล้วเหรอ กูจะพิสูจน์ให้มึงเห็นเอง ว่ากูชอบมึง All we've seen from him all show has been green flags. And him being like really sweet and caring. I believe he would be good to whoever he's with. We've literally seen nothing to indicate otherwise. Gonna be brave? อืม Yeah. แต่แค่คนคุยนะ กูไม่อยากผูกมัดมึงอะ กูจะทำให้มึงเชื่อใจให้ได้ กูอยากจะบอกมึงว่า กูไม่เคยรู้สึกกับใคร เท่ามึงเลย You're the world's biggest simp for Ua, we know. เดี๋ยว ในระหว่างนี้ มึงห้ามแตะต้องตัวกู ก่อนที่จะได้รับอนุญาต อะไรนะ แค่คนคุย จูบได้ไหม ไม่ กอด ไม่ จับมืออะ ไม่อนุญาตก็ห้ามจับ โอ้ ทำไม รับไม่ได้ก็จบ ไม่เอา They went from friends with benefits to the complete opposite end of the scale. Can't even hold hands. แต่ตอนนี้กูขอกอดมึงได้ไหม ว่าแต่เป็นคนคุยอะน่าจะไปเที่ยวกันได้ใช่ไหมครับคุณอานนท์ ไม่ ไม่ติด Cute. We made progress on the relationship front, steps back on the physical contact. That's cute though. พอแล้ว เฮ้ย นิดหน่อยเอง กูบอกมึงว่าไง แค่คนคุย อันนี้ก็มีความสุขนะครับ Cute. Oh, you're so whipped. You're so whipped. They're back to their dynamic, right? Of Ua being in control, setting all the rules and stuff. And he loves it. He loves that dynamic. That's funny. มึงกลับไปกับกูนะ แต่กูไม่อยากเจอไอ้กิจแล้วอะ ไม่ต้องห่วง ไม่มีใครทำอะไรมึงได้อีกแล้ว กูจะดูแลมึงเอง Did you kill him? How else are you gonna get rid of him? He's the CEO's nephew, no? You can't get rid of him. That's the whole point of him Ua leaving. There was no winning. มึงจะกลับวันไหนอะ Pretty. กลับพร้อมมึงอะ กูยังไม่รู้เลยว่ากูจะกลับเมื่อไหร่อะ กูลาออกแล้ว ใครบอกว่ามึงลาออก Oh, what did you do? ไอ้เจดมันยังไม่ส่งลาออกให้มึงเลย Hmm.
Yeah, I'd be kind of pissed off too. มึงกลับไปกับกูนะ แต่กูไม่อยากเจอไอ้กิจแล้วอะ ไม่ต้องห่วง ไม่มีใครทำอะไรมึงได้อีกแล้ว We're gonna need clarification on exactly how you dealt with Crit. น้องทำงานเก่งมากเลยนะ ประเมินผลรอบหน้า เดี๋ยวพี่ให้คะแนน He's got cameras in his ขอ office. โทษนะครับ ผมไม่ชอบวิธีที่มันไม่ถูกต้อง แค่คุณปฏิบัติตัวกับผม เหมือนกับเจ้านายที่ดีควรทำต่อลูกน้องก็พอแล้วครับ แต่ว่าพี่ไม่ได้อยากเป็นแค่เจ้านายนี่ You'd have thought Crit would be a bit smarter about that, no? And would immediately go and get the footage afterwards. พี่ชอบน้องเอื้อน Oh, who are you sending it to? Scooby Gang. ทุกคนครับ ผมมีเรื่องจะรบกวนให้ทุกคนช่วยเหลือครับ ผมส่งคลิปวิดีโอในแชทกลุ่มบริษัทแล้ว ทุกคนดูจบแล้วคิดเห็นยังไง เขียนลงในกระดาษให้ด้วยนะครับ Risky move, I don't know about it. Poor Ua having that video shared to everyone. It's kind of what I feel like. No kidding. It's a bad day at work for you, man. You're gonna wish you'd gone back to bed today. ไม่ต้องกังวลไปหรอกครับ ผมไม่ทำงานรับหลังเหมือนคุณหรอก ทำอะไรไว้ เตรียมตัวรับผลเลยนะครับ He's fucked now, no? Because CEO, despite being like family connected, has to fire him. Otherwise, video goes out to media outlets and stuff like that. You just would have thought Crit would be smarter about it if he's gonna be like a manipulative snake. ผมไปด้วย Best Scooby Gang. Uh-oh. มีอะไรกันหรือเปล่า นี่ครับ เรื่องเป็นยังไงฮะเล่าให้ผมฟังสิ เรื่องเพื่อนผมที่อยู่แผนกกราฟิกอะครับเขาโดนคนกรีดคุกคามหลายครั้งครับละเมิดความเป็นส่วนตัวไปหาถึงที่บ้านโดยพลการด้วยครับ บอสดูคลิปเอาเองดีก Go ว่า on, Jade. บอสจะได้รู้ว่า จริงๆ แล้วหลานบอสเป็นคนยังไง The real question is, does he know his nephew's like that? Because we have a habit of family covering ผมหวั for งว่าบอสจะจัดการ family ให้ shitty เด็ดขาดนะครับ behavior in this series. เรื่องเนี้ยผมจะรีบจัดการให้นะ แล้วก็มีเรื่องพี่มงคลด้วยครับ
พี่มงคลเขาไม่ค่อยทำงานนะครับ คือแบบพี่มงคลเขาโยนงานให้แต่พวกผมอะครับ Go on, Jade. Yes. ผมไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยเนี่ย แล้วพวกคุณเคยลองเตือนมงคลเขาบ้างไหม Yeah. ผมเตือนเจ้าตัวแล้วครับ แต่ผมไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่ ผมก็เลยไม่ได้บอกผู้จัดการนะครับ มันจะเป็นเรื่องใหญ่ไหมเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นนะ เขาควรที่จะต้องทำตามหน้าที่ที่ได้ระบุเอาไว้ ถึงเขาจะเป็นญาติผมก็เถอะ ถ้าทำงานในบริษัทนี้เนี่ยรับรองไม่มีสิทธิพิเศษแน่นอน Nice. ผมจะจัดการให้ไม่ต้องเป็นห่วงนะทั้งสองเรื่องเลย ขอบคุณครับ I hope you do, man. Two family members at the office thinking that they get family privileges when actually CEO's like, no, they don't. They shouldn't. ตอนนี้มันออกไปแล้ว Oh, yeah. ทีนี้มึงก็กลับไปกับกูได้ใช่ไหม He does know where Ua's mother lives, though, so I feel like there's still problems there, no? Then again, you shouldn't be Yeah. going back home. ต่อไปเนี้ย กูจะดูแลมึงเอง Hmm. แต่กูยังถ้ามึงยังไม่พร้อมอ่ะ กูรอได้ งั้น กลับเถอะ กลับบ้านป้าเหรอ กลับกับมึงนั่นแหละ อืม Oh, he's so sweet. กูต้องทำตามสัญญา อืม Ua got so much strength resisting that puppy dog look that he gets from King all the time. คุณอานนท์คะบอสใหญ่เรียกพบค่ะ ให้กูเป็นเพื่อนปะ ไม่เป็นไรคิดเรื่องกฎหมายป่ะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมก็ต้องเชิญเขาออก Now what? Are you telling me he's gone back to work and there's immediately other issues? Now what? นี่เห็น HR ออกกฎใหม่เกี่ยวกับ harassment มาอย่างโหด โหดมาก ดีแล้วเจ๊จะได้ไม่มีเรื่องแบบนี้อีก แต่ผมอ่ะไม่อยากจะคิดนะ ถ้าบอสเข้าข้างญาติตัวเองอ่ะ มีหวังพวกเราได้ตกงานกันหมดแน่เจ๊ ใส่น่ากลัวมากเลยอ่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณเจ๊กับพี่หมวยมากๆนะครับ ที่คอยช่วยผม เราไม่เป็นไรเลย เราคือเพื่อนร่วมงานกันนิดหน่อยเองอ่ะ อะไรช่วยได้ก็ต้องช่วยอ่ะ เหมือนครอบครัวเดียวกันนะ ครอบครัวแบบหยิกหลังกันนะเจ๊ Cute. ก็โดนจิกหลังหรอก นะตลอดเลย จริงจริงเลย ไม่เห็นนะ เห็นไรอ่ะ แค่ซื้ออิชิตันมาให้อ่ะ อย่าคิดว่าเพื่อนกูจะใจอ่อนให้กับมึง อุ้ยยังไงคุณนี่ยังไงแล้วเส อ่อนไม่อ่อนอ่ะ ก็ได้เป็นคนคุยอ่ะ จริงเหรอจริง จริงป่ะครับ อุ้ยจริงไหมเนี่ย Cute. ฮะ เพื่อนมันก็เลยได้แค่ตัวแหละ สิ เดี๋ยวกูไปทำงานก่อนละ Cute. เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ คุณอานนท์คะบอสใหญ่เรียกพบค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ ให้กูเป็นเพื่อนปะ ไม่เป็นไรคิดเรื่องกฎหมายหรือเปล่า
Are we actually gonna get to find out what the CEO dude's like? No? Let's see how this goes. ผมต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะผมจัดการกับเจ้ากิจไปแล้วนะ ขอบคุณครับ คุณไม่ต้องขอบคุณหรอกมันเป็นสิ่งที่ผมต้องทำอยู่แล้วนี่ถ้าคุณไม่สบายใจเนี่ยคุณไปปรึกษาแพทย์ได้นะส่วนเรื่องมงคลเนี่ยผมยื่นคำขาดกับเขาไปแล้วนะว่าถ้าเขายังพฤติกรรมเหมือนเดิมไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยผมก็ต้องเชิญเขาออก Damn, good on you, man. Good boss, dude. ขอบคุณนะครับบอส It just kind of comes across like he had no idea what was going on because he's so high up the chain. ขอบคุณมากครับ As soon as he found out what was going on, he was like, right, that's it. I'm getting involved. Good on him. Hell yeah, man. You have a good boss. You have good colleagues. You got rid of the shitty people. Workplace secured. Now we just gotta sort out all your family home life stuff. Get them out your life too. แบ่งงานให้กูอีกก็ได้ เจดมึงพูดแบบนี้อีกแล้วนะ กูแค่ทำงาน กูแค่อยากช่วยมึงอ่ะ มึงไม่ I ส่ง love ใบ you, ลาออก Jade. ไม่ได้ให้กูทำงานต่อไม่ใช่หรอ เลิกโอ้กูได้แล้ว Look at everyone in the office doing work. Can we take a moment to appreciate that? We've never seen that before. ตอนนี้มีใครว่างไหมครับ คือการตลาดเขาอยากให้เปลี่ยนแบนเนอร์ตัวแคมเปญล่าสุดด่วนเลย Did you take over Crit's position? I wanted that for you. ผมเองครับแต่ผมทำให้เอง My dude really wants to keep his job. แน่ใจเหรอ แน่ใจครับ โอเคงั้นพี่ขอด่วนเลยนะ ผมจัดการให้ครับ Good damn. แหมพี่มงคลเดี๋ยวนี้ตั้งใจทำงานด้วยเหรอเนี่ย แล้วมึงไม่มีงานทำเหรอ ไปห่างๆเลยกำลังตั้งใจทำงานอยู่ ครับ That's funny. พี่เนี่ยนะ มึงพูดถึงคำกูไม่ทำงานแล้วนะ No, good on ผม him. ช่วยอ่ะ บอกได้เสมอนะฮะ ใช่พี่ ถ้าผมพอช่วยอะไรได้ก็บอกผมนะ ขอบใจพวกมึงมากเว้ย Yeah. สู้เว้ย สู้ครับ Character arc. It took the threat of losing his job, but he got there. He doing work. He part of the team. We appreciate growth in this household. I kind of thought that he was going to get fired too, and Tutor's character was going to take over. Because I was like, at some point, Tutor's character's going to come in. Because we're kind of nearing the end of the series. You always look like you're going to go do like a fashion runway. ทำไมยิงไม่ได้หรอครับ Maybe we don't need to worry about the mum anymore. Maybe after her whole, like, I wish you were never in my life would be so much easier. Maybe that was it. Maybe she's not going to contact him anymore. กูซื้อมาให้เลยนะ I don't know. You're so whipped. You're just staring at him adoringly. You can see the images going through his head of them getting married, buying a house together, getting a pet cat. ยิ้มที่อื่นไป
He's planning the next 50 years in his head. ขอจูบได้ไหมที่นี่มาข้างนอกถ้าไม่ใช่ข้างนอกจูบได้เหรอไหนบอกว่ารอได้ไงก็รอได้งั้น He said he would wait. He didn't say he wouldn't push his luck. รอสัก3 ปีได้ไหมมึงให้กูรอกี่ปีกูก็รอได้ 3 years for a kiss? What a mercy. วันนี้กูไปนอนด้วยนะ ไม่เอา กูไม่ได้จะทำจริงนอนเฉยๆนะ That's the look he does. I can't. I could not say no to that face. จะมาก็มา Neither can you, apparently. Is the just complete adoring puppy dog look. He does it so well. ก็กูสวยอะ No one's denying it, man. กูไม่สวยเหรอ เอา Cute.เรื่องพ่อเลี้ยงมึงอะกูขอจัดการได้ปะ จากที่คุณให้ผมไปสืบในสอนมีพฤติกรรมเข้าข่ายการกระทำอนาจารจริง แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็คือเหยื่อคนล่าสุด Oh. We're getting involved in all of that. Okay. Going for justice. So many post-it notes on your fridge, man. What is up with that? มึงไม่สบายเหรอตัวก็ไม่ร้อนหรือแพ้อากาศเหรอ Air allergy. Or like hay fever? Don't act like you're surprised. Come on now. I always get interrupted. There we go. Can we go back a couple of seconds? I didn't get anything after fever and air allergy. What's up, Buttercup? Why you look sad again? You had such a good day. This episode's been great so far. So มึงรู้ใช่ไหมว่ากูมีพ่อเลี้ยง Oh, he doesn't know, does he? For some reason I assumed he knew. จริงๆกูไม่อยากบอกเรื่องนี้กับใครอะเพราะสุดท้ายแล้วมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้อยู่ดี I believe in you, man. ไม่ดีมันต้องแก้ไขได้ ทุก
กอย่างมีทางออกนะเอื้อ We can run him over. Sorry. I don't know why that's my go-to right now. I don't mean it, obviously. มึงโอเคปะชาติจะเล่าให้กูฟัง You can do it. กูเคยถูกพ่อเลี้ยงลวนลามแต่กูเคยบอกเรื่องนี้กับแม่กูแล้วนะแม่ไม่เคยเชื่อกูเลย I think she knows it's true and she just doesn't care. She hates him, right? She hates Ua. ไม่อยากกลับบ้าน I don't think it would have mattered if she believed you or not, to be quite honest. รู้สึกว่าการใช้ชีวิตของกูมันยากมากซึ่งกูต้องไปหาหมอแล้วมึงรู้ใช่ไหมว่ากูกลัวความมืดกูเลยต้องกินยาเพื่อให้อาการกูมันสเตเบิลขอบคุณที่มึงเปิดใจเล่าให้กูฟังนะ กูอยากจะบอกให้มึงรู้ไว้ว่ากูจะอยู่ข้างๆมึง ถ้ามึงมีอะไร มึงบอกกูได้ตลอดเลยนะ Hmm. Hmm. You're looking cute. And sad again. Yeah.
ที่มึงเล่าให้กูฟังอะกูไม่ค่อยสบายใจเลยว่ะกูขอทำอะไรสักอย่างได้ไหมมึงจะทำอะไรอะเรื่องพ่อเลี้ยงมึงอะกูขอจัดการได้ปะ Run him over. Do it. The amount of blind trust you have in him, he hasn't specified what he's gonna do. จากที่คุณให้ผมไปสืบในสอนมีพฤติกรรมเข้าข่ายการกระทำอนาจารจริงแล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็คือเหยื่อคนล่าสุดเธอทำงานที่ร้านอาหารขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยพวกเราหนูยินดีช่วยค่ะหนูอยากให้คนเร็วๆแบบนั้นได้รับโทษไม่งั้นหนูก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง Proud of you, lady. ผมต้องขอโทษแทนด้วยนะครับเรื่องนี้ให้ผมช่วยจัดการนะครับฝากด้วยนะคะในฐานะคนที่เป็นเหยื่อพวกเราก็แค่ต้องการความเป็นธรรมเอาสามีฉันไปไหนฮะผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ถ้ากูไม่ได้คิดไปเองนะกูว่าคุณบูมันก็ชอบมึงว่ะเอื้อผมชอบคุณเอื้อนะครับ Uh-oh. ใครลาออกแล้วมาช่วยงานที่บริษัทแต่ไม่ต้องมาเถียงแม่ ถ้าคิงรู้ว่าแม่เป็นห่วงคิงก็ต้องเข้าใจแม่ We go from one problematic parent to the other, no? Great. Got that to look forward to. I'm not gonna lie to you, this was my favorite episode so far. 100%, no questions. This scene was the best scene in the entire show. Oh, again, no question about it. Get the fucking cat off my screen, I swear. I can't concentrate. This whole scene was hands down the best scene in the entire show, and I'm including the cat ears. No, it was really, really well handled. So you know how I've been saying I've had a few issues with this series, right? And the way that it has been handling the trauma, and the way that it's been showing it to us. And I've talked about it a lot, so you know, you can always look back at previous episodes to get an idea of kind of the difficulties I've had getting into the BL aspect while I'm trying to like deal with all the shit going on in Ua's life and wanting that to be fixed for him. But I think the main reason why this is my favourite episode, and when I decided it was my favourite episode, was all of this. Because we get so much information. Firstly, we get Ua opening up to King, which is a huge, huge step emotionally for him. Proud of him. I'm very, very proud of him. And you could tell how nervous he was too. There's something about this, the way you just see them like gently holding hands while they're talking about it. It felt very, very safe. It felt like a very safe space for both of them. You know, King wasn't like getting all up in his business trying to get close to him and hug him or anything like that. They had their space, but they were like just that little bit of support there and stuff like that. It was very, very sweet. You have him talking about the fact that he has gone to see a psychiatrist. Firstly, kudos to the CEO for bringing that up, and suggesting that he do that. I mean, I've been saying, right, I've had so much trouble getting into the BL part of this show because I'm like, I need Ua to go to therapy, get his life sorted out, get his mental well-being sorted out. And they're actually doing that. They're not just glossing over all of the stuff that's gone on with him.
And the way that this show has been handled so far, I really was starting to think that they would. But they've not. He's been suggested that he go see a psychiatrist, and he has been to see the psychiatrist. Very, very proud of them for including that and not making it seem to be this horrible, scary, awful thing. He's now taking antidepressants or perhaps anti-anxiety medication for his mental health and well-being. Proud of him for that. I'm very, very glad that they've included that as a valid way to deal with stuff like this that's been happening in his life, right? He's gone through a lot of shitty things. He's been dealing with a lot of shitty people. And even when he is safe and he's at work or at home, whatever, you can see it's just on his mind all the time, right? Like when he was sitting at the window and stuff like that. His head is not in the right place. And to include not just therapy but also medication as a valid, okay way of dealing with your mental health not being in a great place, I'm really, really proud of them for doing that. That's good. I just, and then this moment with he dealt with it so well. Like, he was just like, thank you for telling me, I'm always going to be by your side. He didn't like ask loads of questions or push it any further or anything like that. Like, he handled it in such a nice way as well. Green flag character from King, for sure. He just always kind of steps up when he needs to, right? I don't know. And then you can just see, like, how much it hurt him to find out about this. He's so sweet. He's a really sweet character. He's a lovely character for sure. So yeah, I think this scene is my favourite scene in the show, and all in all, it was my favourite episode in the show, not just for this scene and everything that we just talked about, but just in general. They dropped all the flashbacks and stuff like that, and they started to focus on how it's affecting Ua now and what they're going to do about it. I think, having the friends step in and say we're not going to take this anymore and stuff like that, hell yes. I'm about to watch this episode that's in the preview. I'm going straight into it after this. I don't know about it. I mean, we love to see it. We love to see a bit of karma. That's all great. I don't know about introducing all of this stuff going on at the last second. But and then we have to deal with, I'm guessing, your king's mother. So I don't know, there's some concerning stuff for the next episode, which I'm about to dive into, but we'll get through it. So that is it for episode 8. I low-key wish I'd watched this one sooner because it was really, really good. Really, really good. So I'm going to go into episode 9 and we will get through everything that I just saw in the preview. Alright, that is it for now. Bye!